Nyob zoo yom, hnub no kuv yuav rov qab los qhia txog ntawm lub Global X Bank no yom, Shinhan Global X Bank no yom, qhia txog kas toj a nyub nas ntxwm rab proos npej electronic yom, yog mus a nyub lawm yom, mus a nyub ces toj a nyub yom, qhov no yom, toj a nyub. Nkag los no yom, nkag los no nws twb pom no yom, nws twb pom no ib kawg thaum twg yog mus a nyub no yom, ces nws twb sau no yom, nws twb sau no tias vas mus a nyub kas tshaib ngas yog 2019 lub 5 hli vas thib 2 no yom, zaum no twb yog 2019 lub 4 hli vas thib 25 lawm yom, tshuav pab mas li xya hnub yim hnub ntawd xwb yom, ces twb mus a nyub lawm yom. Yog tias koj lub yog iOS iPhone no yom, ces yuav tsum tau toj hnub mus a nyub lawm mam toj thiaj laib yom. Ho yog koj lub yog Android yom, Samsung tej no yom, ces yuav tsum toj ua ntej phais nais ib lub hlis yom. Phais nais ib lub hlis koj yuav tsum toj ua ntej yom, yog tsis txhob cia tas a nyub mam toj tsis laib yom, koj yuav tsum toj ua ntej phais nais ib lub hlis yom. Ces zaum no kuv siv Samsung yom, Android yom, ces kuv thiaj tau toj ua ntej yom. Tiag mas kuv toj ua ntej no tab sis mas tsis khoom ces thiaj, zaum no twb tshuav li xya hnub xwb yom, ces kuv thiaj toj yom. Toj ces ua ntej sab plaws nkag mus saum menu saum no yom, menu saum no. Nkag saum menu ces nkag los kab xum rab proos npej lab npau electronic ntawm no yom. Ok, ces muaj ob kab, kab thib ib yog xum rab proos npej electronic yom, nkag kab thib ib no yom. Ces xaiv los hauv kab thib, hauv no yog kas toj a nyub nas ntxwm rab proos hauv no yom. Ok, kab no yom. Ces nws muaj plaub qhab tos li no yom, muaj plaub qhab tos no ces qhab tos thib ib no ces kaum nyias ncas mus xwb yom, kaum nyias ncas mus ces nws mam tshwm los kom yuav raug laj has yom, laj has phaj nas ntxwm rab proos npej electronic yom, no yog tus laj has thaum ntawd koj xab koj tus npas xis no yom, es koj rau laj has no yom, nws tus laj has no tsis yog tus laj has thaum npas xis thab nab qhas no, tus laj has nas ntxwm rab proos npej electronic xwb yom. Ok, ces kuv yuav rau laj has yom, kuv tsis tso yom. Ok, rau laj has tas no yom, rau laj has tag ces cia li kaum nyias ncas pais li xwb yom. Kaum nyias ncas pais ces nws tshwm los no yom, nws tshwm los nas ntxwm rab proos npej electronic coj mus a nyub, ua tsis yog, nas ntxwm rab proos thib lwm coj mus a nyub yom, nais vas thib 2 lub 5 hli 2019 no yom, lwm ves las ib ces yom, no twb tshuav xya hnub xwb yom, tshuav xya hnub ces mus a nyub lawm yom. Ok, nyeem tsis nyeem yom, cia li phaj pais li xwb yom, tsis muaj tsi yom, tej no cia kaum nyias ncas pais li xwb yom, kaum nyias ncas pais, kaum nyias ncas pais yom, los txog qhab tos thib ob no ces lawv kom rau ib no ces yog maim lej loos thab npias tshau tas tshaj yom, qhov ob no yog maim lej npas xis ua nkees yom, qhov thib peb no yog laj has npas xis yom. Ok, laj has npas xis no yog koj tus laj has npas xis, rau laj has npas xis yom, ho maim lej npas xis ua nkees no yog koj tus lej npas xis thab nab qhas yom. Ho qhov thib ib no yog maim lej loos thab npias tshau tas tshaj no twb yog tus thaum ntawd kuv qhia nej yom, koj loos thab npias ne koj twb rau tus thab nab qhas, tus maim lej thab nab qhas ntawd yom, tus maim lej tshau tas tshaj na, maim lej tshau tas tshaj yog xws li yog vas ntias pis kawj yom, vas ntias pis kawj tag ces laj has neeg yom, laj has neeg koj yog poj niam los txiv neej, poj niam ces lej 8, txiv neej ces lej 7 yom, tag ces laj has pab thej yog lej 4 yom, tag ces cia li los rau koj tus lej passport yom, laj has passport yog koj passport muaj xya tus lej yom, ces rau tsib tug lej tom qab xwb yom. Ok, ces kuv los rau yom, kuv rau ces kuv tsis tso yom, kuv tsis tso lawm. Ok, rau tas no yom, thov txim ntawm qhov maim lej npas xis ua nkees no kuv muab npog yom, kuv muab npog thov txim yom. Rau tas no ces cia li pais kaum nyias ncas li xwb yom, pais toj li xwb yom, kaum nyias ncas pais li xwb, kaum nyias ncas mus ces ok, nws tshwm los li no yom, nws tshwm los li no ces kom koj rau daim pav daim no yom. Ok, daim pav no na, yog koj kheev xa nyiaj ces koj yeej paub kawg yom, daim pav no yom. Ces cov lej, rau cov lej ntawd rau yom. Saum no nws twb hais tias kom koj rau koj lub nas xaij lej caj npas rap xam khuam ploj phais pej las dois xaij maim lej caj tam neej yom, tam neej yom. Daim pav ntawd twb muaj ob plaub rau yim, yim tus lej yom. Koj saib daim pav no sab nraud yom, sab nraud twb muaj yim tus lej. Ntawm qhov ntawd yog laj hav yom. Ces koj cia li rau koj saib yim tus lej ces nws twb muaj, nws twb tshwm los no hais tias muaj ob tug ua ntej no, tus thib peb yom, vaj yom, koj rau tus thib peb rau koj saib yom, koj saib tus thib peb rau lej rau yom, rau lej rau tus thib peb. Ok, kuv rau kiag nej saib yom. Tsis yog, kuv tsis rau nej saib yom, qhov no yog kuv yog qhua mlav yom, kuv yog tso tag kuv mam li rov qab tso nej saib xwb yom. Ok, qhov no rau, yog tias rau tag no ces nws cia mus a ta no mas xwb yom, ces kuv tau tso ob tug xu thaib nej saib yom. Rau tas no yom, rau tag no ces ob tug xu thaib no lawv tias hoob 14 xoom tua las yom, hoob 14 xoom tua las ces cia rau hoob 14 xoom tua las. Yog rau tag no ces nws cia mus a ta no mas xwb yom, yog thwj no yom, hoob 14 xoom tua las yog 39 yom, 39. Ok, nws cia a ta no mas no xwb yom. Ces cia tshwm los qhab toos thib plaub no xwb yom, qhab toos thib plaub ces lawv tias kom koj rau รหัสผ่านหนังสือรับรองทางอิเล็กทรอนิกส์ no yom, koj rau laj hav dua yom, qhov no rau laj hav. Qhov qab no kom ยืนยันรหัสผ่านหนังสือรับรองอิเล็กทรอนิกส์ qhov no yog rau laj hav dua ib zaug ntxiv xwb yom, saum no tus laj hav cas koj rov qab rau cas rau hauv tus khwv nkaus xwb yom, tib yam nkaus xwb yom. Ok, kuv rau laj hav ces kuv tsis tso dua yom. Ok, rau tas yom, rau tas hais no ces cia กดยืนยัน mus xwb yom, กดยืนยัน mus ces tau xwb yom. Ok, กดยืนยัน. Ok, nws twb tawm los no yom, การดำเนินการต่ออายุหนังสือสำเร็จสมบูรณ์แล้ว หลังจากที่หนังสือ Ok, koj saib yog tias ua tau tas yom ces lawv xa qhob khuam tuaj yom, lawv xa qhob khuam tuaj yom. ที่หนังสือรับรองได้ถูกดำเนินการต่ออายุแล้วนั้น จะไม่สามารถใช้กับอุปกรณ์อื่นได้ สามารถดำเนินการใช้งานหลังจากที่คัดลอกหนังสือรับรองจากสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ Ok yom. Nws tshwm no ces กดยืนยัน xwb yom, กดยืนยัน ces laib yom. Yog koj tab tom ces nws yeej xa qhob khuam tuaj rau koj yom, thaum koj ยืนยัน kiag ntawd yom, puas tau nej pom tsab qhob khuam lawv xa tuaj ntawd yom. Yog ces rov qab los saib yom, los kag qhov log in yom. Koj lub nas log in yom, koj lub nas log in ces log in rau yom, log in ces lawv kom rau หนังสือรับรอง yom, ces cia rau laj hav phaj yom, laj hav phaj ces rov qab rau laj hav phaj rau xwb yom. Ok, rau laj hav tag no yom, rau laj hav tag no ces cia tau xwb yom, tau ces cia กดยืนยัน yom, กดยืนยัน ces tau yom. Ok, กดยืนยัน ces tau rov qab ปกติ li qub yom, kab nws tsis pom qhov ntawd yom. Ok, ub thov txim pom nyiaj no, nws tsis pom qhov ntawd yog tias koj tsis tau tso li no yom, yog koj tsis tau tso no mas koj tsis tau toj nyub ces koj nkag mus ces nws twb pom tshwm qhov yam tag kuv nyuam qhuav nkag thawj thawj zaug yom, hais tias npam nyub hnub twg hnub twg yom nws tawm los ntawd, tab sis yog koj toj tag rov qab zoo li qub no ces nws tsis pom tshwm li ntawd los yom. Ok, ces qhia clip no qhia los toj nyub li no xwb yom, qhia toj nyub หนังสือรับรองแพทย์อิเล็กทรอนิกส์ li no xwb yom. Ces leej twg muaj lus noog li cas muaj dab tsi xav noog no los comment tuaj hauv qab daim clip video no yom. Muaj dab tsi noog los noog tuaj kuv mam li teb nej yom, mam li teb nej. Ho yog tias xav hu nrog kuv tham no los hu rau kuv tom Facebook los tau yom, Facebook Nuj Vaj yom, kuv mam tso link hauv qab rau hauv daim clip video no thiab yom. Nkag ncaj qha rau kuv tus Face yom. Nej ua tsaug nej sawv daws cov saib yom, ua tsaug nej sawv daws cov saib thiab saib los pab กดไลค์ กดแชร์ thiab กดติดตาม yom. Tseem ceeb haj plaws yog กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ rau kuv yom. Ua dej siab sib pab txhawb nqa li ntawd yom. Yog tias nej ho muaj YouTube los xav kom kuv tiv tam nej los nej ho sau ntawv tuaj peb mam sib pab sib tiv tam li ntawd mus yom. Ua tsaug nej sawv daws pab los saib no thiab yom. Yog muaj lus noog dab tsi los sau ntawv tuaj noog tau yom. Daim clip no kuv tsuas qhia los txog txij no xwb yom. Ua tsaug ntau sawv daws, nej cov sawv daws los saib yom.